bafethu indaba kaPresident Cyril Ramaphosa nephalaphala ingalinge nje siphazamise kumadlanga wethu. Hey, ndivakala ndifikela zezinye nje ingcinga uba he kanene xa kungenzeka into yoba zimbhedele uPresident Cyril Ramaphosa kaloku nguye establishe iMadlanga Commission. Ikwanguye nomntu omele uba athathe ama-actions kwiripoti ezathisiwe kuMadlanga Commission. Ngoku xa kungenzeka into yoba astepiswe down ithwani, kungenzeka into yoba sekuzadlala isipolitiki apha because amanye amagama wabanye abantu amalevela kwalapha kuMadlanga Commission. Kwenzeke into yoba njengoba ufuna ukusihumiliator nje ngeMadlanga Commission, nathi siza-accumulator ngapha ngephalaphala because xa esiya kula impeachment process leyana kuzaba khona ubone naye uzaba kwesakhe isitulo nje esizabe sitshisa ngendlela ebuyelele apha kuMadlanga Commission. Okay bafethu, kuthi gqi uArthur Fraser ke i-operative ye-crime intelligence khona le kwi-security kwi-state security agency ne. Ngoyena mntu owavula laa case enokwenza nephalaphala. Hayi ke uyatwera ke ingathi ngumntu ofaswe umnwe lo into yoba hayi uPresident Cyril Ramaphosa wambiza wamthembisa boma 50 million zakhona nezinye i-additional benefits ezoba xa engamake sure into yoba uyaresigna and ucima laa case angathatha ne-AP department angayifuna angakhomba nje ubufuna i-AP department nani into nje engathi njalo. Waba nawo futhi amagama atsho into yoba wayesazi upresident njengoba sekungathi ngoku ufuna ukudlala ngongathi ebengekho aware yenye yezinto ebezenzeka kwanye kule process abayiqhubile malunga nale phalaphala. Hayi bekuthiwa yena self ingathi wayengaphakathi nguye umntu wayephala nge-directive. Wanawo amagama athi uArthur Fraser lona ingathi engathi uzamkhosta njengoku uzawunyanzeleka into yoba makaresign ngoko. Phofu ke waseke uArthur Fraser lo elo xesha sokusenzeka sekebizwa nguPresident Cyril Ramaphosa nje beseke i-National Commission yase-Correctional Service. So uthi nje amagama wabesitsho ngathi uPresident Cyril Ramaphosa ngokuthetha kuka-Arthur Fraser bafethu ngokungathi ufakelwa i-pressure even nayi-DA, so nje makaresign uArthur Fraser. Uyatwera unjalo. Sithe sizajonge njalo hayi bo bafethu omnye umntu wayedlalele upresident kaloku u5 owayeyisispeaker ngoku andithi le nto kwenziwa laa vote kwi-National Assembly kwakunguNosiviwe Nqakula. Nosiviwe Nqakula naye nanku uyabuzwa ke ngokwapha naye uya-interviewa nguNdlozi. Hayi uyatsho uthi hayi yena ibenzela amahloni le nto ashamed of what they did indlela aya but nayo ke ngoku ekhomba umnwe kwabanye uyena ublame ufikile eMbalula uSecretary General we-ANC uba nguye uMbalula umntu owafika phaa wafika wabaxelela wabiza imeeting eyespeed nje sidibene nokungxama wathi kuzaba khona into ezayovotelwa phaa le report izayovotelwa phaa and ngaphezulu kungabikho namnye umntu ozavota against laa nto. So baphiwa intoni i-threat okanye i-instruction i-directive ngufikile eMbalula. Hayi ke phofu oyena mntu uNkosazana Dlamini Zuma ngoyena mntu esingabe sithi bafethu yena wathi nje yena ngoba yena uyi-disciplined member ye-ANC yena kayidlaleli nje loo team leyo into wrong noba yenziwa ngubani. So yena wavota against ke abanye ke vele babe besithi nje bonke iyacinywa loo nto leyo iyangcwanywa loo case leyo. Uba izathwani yonke le nto le bafethu heyi andiyazi. Xhala lam nje loba kuyo yonke loo nto ezawuthi yenzeke whether uyaye kulo impeachment process or the other thing ne i-MK party I think ne-ATM speaking under correction nge-ATM seyimfakele i-motion of no confidence and ke ngoku yona idinga nje 50 plus uba ngaba nje kwaba bantu bapha epalamente xa kungakhona nje i-half plus oyi-1 othi nje motion of no confidence uyanyanzeleke resignile yena uPresident Cyril Ramaphosa plus ke ngoku nethimba lakhe ikhabhinethi yakhe yonke izashiya ke usitenga neMadlanga Commission because upresident ofikayo umzekelo omnye xa kafika umzekelo ngoku sizathi ngubani uPaul Mashatile kaloku Paul Mashatile naye igama lakhe belike lavela phaa eMadlanga Commission. Ubani ufikile eMbalula? Ufikile eMbalula kaloku naye igama lakhe like lavela phaa kuMadlanga Commission. Sizabiza bani ngubani lo mntu ocaba igama lakhe lalikaveli phaa? Hayi bafethu mani bangalinge kwenzeka uba yonke le nto lena sokungumrube nje abafuna nje ukuyindlela zabo zokukhulapsisa iMadlanga Commission ngoba singayicingela into yoba inje kanti sokuthiwe nje uyabona le nto lena ayisekho ngalaa ndlela besicingela into bizaba ngayo ngoba kokuseyijonge apha ngakuthi lo mbombo lona bafethu masizamele nje indlela strategy nyana nje soba sibulale iMadlanga Commission. I just hope into yoba yingcinga nje ezingifikele nje ebusuku nje zobustotu nje ezigqitha. It's nothing to really worry about. Hey bafethu kanti siphi nathina apha bafethu la impeachment process ininzi amanyundululo ezathi waveze nje nawo.
because kaloku uba uya kulaa process leyana nyhani kuyawunyanzeleka wonke umntu involved phaa aze azothetha esakhe iside of the story, aze azothetha yakhe irole akayidlalile phaa. Kungenzeka siendabe sive nezinye izinto bongamelekanga uba sizive, sive nezinye izinto obungamelekanga into yoba sibe siyazazi. He, hayi ndandixelela hayi state mafia yes. General Wethu, our Secretary General of the organization, my comrade Malula, then came to caucus and said, well, today is the day. It's the day we are going to discuss the report and we are going to vote. But I want to say to the caucus of the ANC, none of you will vote for this report, in favor of this report. It's a report of the Speaker. Do you think that vote that day was ANC abusing its majority? I think we did. I hate to say this, we did. And I'm saying this with all sincerity and honesty, that it was not necessary to walk into a caucus and say, you will do what I want you to do. It was not necessary. We could have been more matured in the manner. Our democracy is maturing. Constitutional Court has ruled. I hang my head in shame because we could have done better. So, talking about and making ends meet, shortly after you opened the Phala case, you were approached and offered a whole lot of money. That's true. It's about 50 million. Plus. 50 million plus. No, it was 50 million and there was additional. To drop the case. Tell us about that. How did it happen? Okay, that happened on the 15th of June, Yes. 2022. Yes. It's like 14 days after I opened the case. Correct. Yes.